parecer, nada mais do que nem imaginei. Tu me das como entender. Eu só posso agradecer. Si quelqu'un m'aime, je ferai de lui un être nouveau. Si quelqu'un m'aime, je ferai de lui un être nouveau. Il sera appelé fils de l'Éternel. Si quelqu'un m'aime, je ferai de lui un être nouveau. Il annoncera au monde. Il annoncera l'amour suprême. L'amour suprême. Il guidera. Ceux qui le suivent. Ceux qui le suivent. Il soulagera. Ceux qui ont soif de la justice. Et moi, Père, s'il est ceux qui régnent sur toutes choses, je lui donnerai la couronne de vie. Si quelqu'un m'aime, je ferai de lui un être nouveau. Si quelqu'un m'aime, je ferai de lui un être nouveau. Il sera appelé fils de l'Éternel. Si quelqu'un m'aime, je ferai de lui un être nouveau. Il annoncera au monde. Il annoncera l'amour suprême. L'amour suprême. Il guidera. Il guidera. Ceux qui le suivent. Ceux qui le suivent. Il soulagera. Ceux qui ont soif de la justice. Et moi, Père, s'il est ceux qui règnent sur toutes choses, je lui donnerai la couronne de vie. Et moi, Père, s'il est ceux qui règnent sur toutes choses, je lui donnerai la couronne de vie. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e hau roa atu, e mahana hopeʻa atoʻa ia nō tātou i teie hepetoma, i roto i te mahana, i roto i te faʻanahoraʻa faʻanahohia mai nō tātou, e ʻo tā māua ia hinaʻaro nei, haʻamāuruuru faʻahou ā ia tātou i teie poʻipoʻi, māua ia tō tātou tāvini Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie, e tae noa atu i tō tāvini, ʻāreʻa rā tō tātou taeaʻe Fredo, tē vai ra ia te tahi tāpura ʻohipa o tāna i tāpapa atu, nō reira, nō tātou rā i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e tae noa atu i te nau taureʻareʻa e piti rāua tē haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi, hinaʻaro nei mātou i teie poʻipoʻi e faʻatae ʻāmui ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa i teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou i teie mahana, nō te hiʻoraʻa mai ia i te tahi mau parau maitaʻi, nō te tautururaʻa ia tātou i roto i te māramaramaraʻa i te hinaʻaro mau o tō tātou Atua nā roto i te arataʻiraʻa o tāna parau. E nō reira Tāvita e parau ai i roto i te Taramo 119, ʻīrava 11, tē parau ra Tāvita ē, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia ia ʻoe ra. Nō reira, te parau a te Atua, e arataʻi ʻōna ia tātou i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e ʻua ʻite tātou ē te hara, Te ʻoreraʻa ia tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Atua, te ʻoreraʻa ia tātou e fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua, e nā roto ia i te haʻapaʻoraʻa i tāna parau, haʻapāpū ai tātou i tō tātou here, tō tātou aroha. I parau ai Ietu i roto i te Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi i te roto, e ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 14, ʻua fānau roa mai taua roto ra, e taua roto ra, tā tātou ia e ʻite ra i roto i te Tenete i te pene 1, i te pene 2, i te pene 3, ʻo rātou ia tei poiete i te mau mea atoʻa o teie nei ao, e ʻoia atoʻa te tumu, te ʻōpuaraʻa faʻaora o tā te Atua i faʻanaho nō tātou i te taime ʻa topa ai teie nei ao i roto i te hara, ʻua faʻaoti ʻoia ē, e hōroʻa mai tāna tamaiti ʻo Ietu, nāna ʻoia e faʻaora ia tātou i roto i tā tātou, roto i te hara, tā te faʻaotiraʻa a te taʻata i faʻanaho, ʻua mana mai nei te parau o te hara, i parau ai ʻo Pauro ē, i roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 23 ē, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe ia, e te parau ra i te pae hopeʻa o te ʻīrava, e te reira te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, ʻo tā tātou ia e tuatāpapa mai i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, te parau ra ʻo Pauro ē, ʻāreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te ora mure ʻore ia i roto i tāna tamaiti. Nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i te poʻipoʻi ē, te ora mure ʻore, e taoʻa hōroʻa te reira tā te Atua i faʻanahonaho nō tātou. E nō te mea hoʻi ē, tē parau ra tātou ē, nā te Atua i here nā mua roa ia tātou, e ʻere nā tātou i here te Atua nā mua roa, ʻoia rā tei here ia tātou, e te haʻapāpū ra i roto i te ʻīrava Ioane 1 i te pene 4, te parau ra ē, e aroha te Atua nō te mea te reira tōna huru, e mai te peu e aroha te Atua ra, te mea ia tā tātou i paraparau atoʻa i te roaraʻa o te hepetoma, Papi Willie, ʻia fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu ei Fatu hōʻē nō tātou, e ʻia ʻati anaʻe tātou i roto iāna, e hōroʻa mai ʻoia i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, te parau ia tā Ietu i parau na i roto i te Ioane i te pene 14, e tō Ietu pureraʻa, e aniraʻa i tōna Metua i te ao ra, ʻia tono mai ʻoia i te Vārua Faʻaao, l'Esprit Consolateur, e te reira te taoʻa hōroʻa tā Ietu i hōroʻa mai i roto ia tātou, e maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, nehenehe ia tātou e here i tō tātou taʻata tupu, e nehenehe tātou e faʻahaʻehaʻa ia tātou, e inanahi nei, Papi, ʻua hiʻo mai ia tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 21, tāʻu ia e hinaʻaro nei e taiʻo faʻahou ā nō tātou, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 21, i roto i te ʻEfetia, ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 21, mai te auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mai te mataʻu i te Atua ra. Nō reira, Papi Willie, te mau manaʻo ia tā tātou i arataʻi mai inanahi nei, e nā mua roa rā tāua e haere ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau uiraʻa, e āniuniu mai i niʻa hoʻi tā tātou nūmera, mai te peu tē vai ra te manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro ra, e ʻōpere, e faʻaitoito, e paturaʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Faʻaoti vau i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Māuruuru faʻahou ā te Atua nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi. ʻIa nehenehe mātou i teie taime, ʻia ʻāmuihia e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau, ʻia hehē i tā ʻoe parau, ʻia ʻimi ia ʻoe e te Atua, maoti rā i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ā mātou e te Atua, ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro e te Atua. Haʻapae ʻoe i te mau mea e faʻafifi ia mātou i te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, hōroʻa mai ia mātou i te ʻāʻau ʻī i te aroha, te ʻāʻau haʻehaʻa, e te auraroraʻa e te Atua, ʻia nehenehe mātou ʻia haʻapaʻo, ʻeiaha tō mātou mau hinaʻaro, tō ʻoe rā hinaʻaro e tō mātou Fatu. Faʻauru mai ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, māua e tae noa atu, ʻo rātou e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou e te Atua, haʻamaitaʻi ʻē ʻoe ia rātou e tō rātou mau ʻutuāfare atoʻa, mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe i te Atua. Mau feiā e faʻatere nei i teie fenua nō Pōrīnetia Farāni nei, mai te peretiteni, tae noa atu i te mau faʻatere hau e rātou atoʻa e haʻa ra nō teie nūnaʻa a te Atua, nā ʻoe te Atua e haʻamaitaʻi, tauturu ia rātou, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia maitaʻi i te Atua, e ʻaita atu ā rā e faʻanahoraʻa maitaʻi ē, mai tā Taniera i tōna tau, te Atua, faʻahoʻiraʻa ia te taʻata, te nūnaʻa i roto i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite ʻo ʻoe te Atua, te Fatu o te mau mea atoʻa, e nehenehe ʻoia e pāhono i tō mātou mau hinaʻaro. Tē hinaʻaro atoʻa nei rā tō tāvini e pure taʻa ʻē, pure taʻa ʻē nō teie poʻipoʻi, mau feiā maʻi atoʻa i roto i te mau fare maʻi atoʻa e vai ra i Pōrīnetia farāni nei. Tē hinaʻaro nei tō tāvini e pure nō te mau taote, ʻo rātou tē māʻitihia nō te tautururaʻa i te mau feiā maʻi i roto i tō rātou ʻere, tō rātou mau maʻi, te Atua. Parau mau, nō ʻoe taote ē, nā ʻoe te mau rāveʻa, nō ʻoe te ʻite, te paʻari, te hōroʻa i roto ia rātou. ʻUa ʻite atoʻa rā mātou e te Atua ē, ʻua tāʻotiʻahia te taʻata i roto i tōna māramarama, i tōna ʻaravihi i te Atua, e tāna mau rāveʻa. ʻO ʻoe rā te Atua, ʻaita tā ʻoe e ʻōtiʻa. E ʻo tāʻu e hinaʻaro nei e pure, te Atua, ʻia hōroʻa ʻoe te mau temeio atoʻa i roto i te mau taote atoʻa, nō te tautururaʻa ia teie nūnaʻa i roto i teie mau maʻi tā rātou e fārerei nei, e tō mātou Fatu. Nō reira, nō mātou rā, te Atua, haere ai mātou i roto i tā ʻoe parau, aroha mai ia mātou i teie hora, fāʻī mai ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ai ia mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, Papi Willie, hoʻi mai tāua i roto i tā tāua taiʻoraʻa i ʻōmua mai inanahi nei, te parau ia o te haʻehaʻa, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e pūʻoi mai i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi? ʻOia, parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, tātou fārerei faʻahou ra i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, parau mau, te parau nō te aroha, e taoʻa hōroʻa te reira nō ʻō mai te Atua ra. E ʻere teie taoʻa nei e ʻitehia i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata. Tē vai ra hoʻi te taʻata tā ʻoe e ʻite, e tē vai ra terā taoʻa i roto iāna. Noa atu ā ia te tahi mau haʻafifiraʻa nā te hiti mai, e tōna mata, e mata ʻataʻata noa tōna mata, e ʻua noa atu te pātiatia ānei, ʻaore rā te faʻaʻinoraʻa paʻi e faʻaʻinohia i niʻa iho iāna, e vai noa hoʻi ʻōna i niʻa i tōna huru marū, i niʻa i tōna huru maitaʻi. E nā te reira mea e faʻahiʻo i te tahi pae, nō te aha ʻōna mai terā ē. E mai te peu ē tē ʻitehia ra te reira huru hōhoʻa i niʻa iho i te reira mau taʻata, e tāpaʻo faʻaʻite ia ē tē vai ra te Atua mua roa ʻo tei hōroʻa mai i te reira huru nō te reira taʻata. E ʻo te huru ia, ʻo tā tātou e ʻite mai, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma tāʻatoʻa, ʻia nehenehe te hōʻē ʻutuāfare ʻia tupu maitaʻi, ʻaita atu e rāveʻa, e au te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa e ora i roto i te reira ʻutuāfare, mai te metua tāne, te metua vahine, ʻia faʻahaʻehaʻa ia rātou i mua i te aro o te mau tamariʻi, e i mua atoʻa i te aro o te mau taʻata e haʻatītīʻa mai rātou, e hau atu i te reira, i mua atoʻa i te aro o te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi te arataʻiraʻa manaʻo, haʻapiʻiraʻa tāpati, Papi Willie, i roto i te parau te auraro māiteraʻa, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, e faʻaotiraʻa hinaʻarohia te reira. E ʻo tā tātou e parau iho nei i teie hepetoma iho nei, Papi Willie, mai te peu e tupu noa atu i te tahi mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa tāne vahine, ʻaore rā i roto i te oraraʻa fētiʻi atoʻa. Terā ia manaʻo, Papi Willie, ē terā taʻata faʻatata roa i roto ia Ietu, ʻaore rā, ʻo tē ō roa i roto ia Ietu, nāna e rave i terā taʻahiraʻa mātāmua. Terā ia parau ē, choix volontaire, e au te hōʻē faʻaotiraʻa ʻia ravehia. Nō te mea hoʻi te reira te manaʻo tā Pauro e parau ra ē, mai te auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou, ʻoutou iho, mai te mataʻu i te Atua. E ʻia mataʻu anaʻe tātou i te Atua, terā ia parau ē, ʻia here anaʻe tātou i te Atua, e ʻōhie noa tātou i te faʻahaʻehaʻaraʻa ia tātou i mua i te tahi e te tahi. ʻIa tupu anaʻe te tahi tatamaʻiraʻa, te tahi fifi i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, nō te mea hoʻi tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hepetoma, i teie tuatau, e parau ia nō te ʻutuāfare. ʻIa tupu anaʻe te tatamaʻiraʻa, te fifi i roto i te ʻaimārōraʻa, i roto i te tāne vahine, i roto anaʻe i te mau tamariʻi atoʻa, te mau tamariʻi atoʻa, nō te mea tē ʻite atoʻahia ra te reira oraraʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E ʻaita atu e hoʻi e rāveʻa nō tātou ʻia auraro tātou, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou ia tātou, terā ia taʻata ʻo tē faʻatata roa i roto i te Atua. E ʻere te mea ʻōhie, ʻia pārahi anaʻe rā ia tātou i te reira maitaʻi, e parau atu ia tātou e reira ia e tano ai terā parau ē, ʻo tō te māramarama o teie nei ao. Nō te mea hoʻi ē, ʻua vehi mai tātou i te ʻahu, te maitaʻi, te parautiʻa o te Metia i roto ia tātou, ʻua rave mai tātou i te huru o te Metia, Mai tā tātou i parau na i roto i te Firipi, i te pene 2, ʻīrava 5, ʻia hōʻē atoʻa ʻoutou huru ʻāʻau i tō te Metia ra ia Ietu, ʻia vahihia tātou i terā ʻahu o te Metia, e ʻōhie noa tātou. Nō reira, e aha te manaʻo e tā te ʻīrava e parau ra, ʻia taiʻo na tāua te ʻīrava 22, Papi Willie, tātou, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria i roto ia tātou, rave mai, ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra paʻi, e faʻaueraʻa teie tā Pauro e faʻaue nei i te mau vahine. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e te mau vahine ra ē, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne. E tē taʻa ra ia tātou ē, e nehenehe atoʻa tātou e parau i te mau tāne, ʻia nehenehe noa te mau vahine e auraro ia tātou, e tē piʻi atoʻa ra ʻo Pauro ia tātou, i roto noa i te ʻEfetia i te pene 5, tē vai atoʻa ra tā tātou tuhaʻa i roto. E aha tā tātou tuhaʻa? E au ia te mau tāne ʻia rave i terā huru o te Metia i roto ia rātou. E nehenehe ia i te mau vahine e auraro i tā rātou mau tāne, Papi Willie, mea māramarama maitaʻi, mai te peu e ʻaita te tāne e auraro. E mai te peu e ʻaita te tāne e here i tāna vahine. Nā hea atoʻa paʻi ia te vahine e nehenehe e faʻahoʻi ai i terā ʻatiraʻa maitaʻi i roto? Nō reira, e au ia te tahi huru maitaʻi e ʻitehia ra i roto i teie tāne, e aha terā huru maitaʻi? E ʻahu anaʻe ia tātou i te huru o Ietu Metia, e rave anaʻe mai ia tātou i te huru o te Metia, e nehenehe ia te vahine e auraro atoʻa i tāna tāne, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E, ʻoia, e ʻere i te mea ʻōhie i te tahi taime, e hiʻo tātou i roto i te tahi mau ʻutuāfare tō tātou iho ā e vai nei. E tē tupu nei te ʻamahamaharaʻa, ʻaore rā te tahi mau ʻohipa, i te e au i roto i te ʻutuāfare ʻua tupu ra. E nā roto i te reira ʻohipa, ʻua ora noa nā taʻata toʻopiti atoʻa i roto i te hōʻē ʻutuāfare, e i te pae hopeʻa, e haere hōʻē i rāpae au, ʻere? E terā e haere ra i rāpae au, mea fifi roa nō te faʻahoʻi mai, mai te peu ē, ʻaita i aʻahia i niʻa i te Metia. Terā te mea faʻahiahia, maoti rā, te aʻaraʻahia tātou i roto i te Metia e piti atoʻa, mea ʻōhie nō te faʻahoʻi mai. Mai te peu e hōʻē, i roto i teie nā tiʻa e piti nei tō te ʻutuāfare, hōʻē ʻo tei haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te Metia, e hōʻē tē vai ra hoʻi nō ʻoe paʻi ia i faʻaea noa mai ai ʻoia. Mea i roto rā i te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa, e ʻua ʻaita ʻōna, tē vai ra te tahi ʻohipa, ʻaita e ʻāfaro, e ʻo te tumu paha ia, te tahi mau ʻutuāfare o tātou e ʻitehia ai mai te reira, ʻua haere te vahine, e ʻua toe mai te tāne, e te mau tamariʻi i te ʻutuāfare, nā hea paʻi ʻoia e faʻaʻāfaro i te reira fifi. E piti atoʻa i roto i te tiʻaturiraʻa hōʻē, maitaʻi, e i te pae hopeʻa, ʻua haere te tahi, ʻua vaiiho mai i te ʻutuāfare i roto i te rima o te tāne, e nā te mau tamariʻi. Mea fifi roa, teie nei, e haʻamanaʻo roa i terā parau tā te perofeta Itaia e parau ra ē, ʻua parau aʻenei tātou i te reira parau i roto i te mau taime i maʻiri aʻenei, nā ʻō ra paʻi terā parau ē, e moʻehia ānei te metua vahine te tama i tāna fānau? Tē parau ra te perofeta Itaia, e moʻe ai, nē? ʻĀreʻa rā vau, e ʻite roa atu e haʻamoʻe iāʻu. Te reira te mea tā tātou e tāpeʻa mai, mai te peu ē, tē vai nei te tahi mau ʻutuāfare i roto i te reira vairaʻa, e haʻamanaʻo ra ē, nō te ʻutuāfare ia, ʻāreʻa rā te Atua, ʻaita te Atua e haʻamoʻe ia tātou. E te reira te faʻaitoitoraʻa mātāmua nō tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia auraro te mau vahine i tā rātou mau tāne, e au atoʻa ia te mau tāne ʻia hōroʻa i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi i roto i tō rāua ʻatiraʻa. E faʻaitoitohia rā tātou, mai te peu ē ʻaita tātou e taiʻo pāʻatoʻa i tā tātou ʻīrava, mai te peu tei mai tō ʻoutou, i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻEfetia i te pene 5, mai te ʻīrava 25, haere roa i te ʻīrava hopeʻa o teie pene, te ʻīrava 33, e ʻia pūʻohu-anaʻe-hia rā te manaʻo i roto i te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e tātara mai i roto i teie mau ʻīrava, terā rā, terā ia, e faʻaitoito roa Pauro i te mau tāne ē, ʻia rave mai te huru ʻāʻau o te Metia i roto iāna, tōna auraʻa, te here, te faʻahaʻehaʻaraʻa, te auraroraʻa, te maitaʻi tāna e nehenehe e faʻatupu nō terā ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine. E te tahi atoʻa piʻiraʻa nō tāua te mau tamariʻi, ʻua ʻite au ē, e tē vai ra te tahi ʻatiraʻa atoʻa i roto i te oraraʻa tamariʻi e te mau metua, e tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻEfetia i te pene 6, ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te mau tamariʻi ē, e faʻaroʻo i tō ʻoutou mau metua i te Fatu ra, E parau tiʻa hoʻi te reira. Teie nei, tāua te mau metua, e au atoʻa ia tāua ʻia hōroʻa i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi. E terā atoʻa ia tā Pauro e parau nei iā ʻoe, te metua tāne, te metua vahine i teie poʻipoʻi, i roto i te ʻīrava 4 nō te pene 6. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, ʻo ʻoutou hoʻi e te feiā metua ra. ʻEiaha e faʻaʻoʻo atu i tā ʻoutou tamariʻi ʻia riri, e ʻia haʻapiʻi rā ia rātou, e ʻia paʻari, e ʻia paʻari mai te aʻo a te Fatu ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, ʻeiaha atoʻa ia tātou e faʻariri, e faʻaʻoʻo i tā tātou mau tamariʻi. E au ia tātou ʻia haʻapiʻi, terā ia manaʻo mātāmua tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau tā te Atua e hōroʻa i roto i te tāne, te vahine, fānau, haʻapiʻi, e teie ia te manaʻo tā Pauro e faʻahoʻi faʻahou mai nei i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, nā hea tātou i te haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi, e ʻere ia mai te faʻaʻino atu, mai te faʻaʻoʻo atu i tā tātou mau tamariʻi, ʻaita. Haʻapiʻi rā ia rātou i te ʻēʻa tē au ia rātou ʻia rave. ʻIa paʻari mai te mau tamariʻi, parau mau, e māʻitiraʻa tā rātou e au ʻia māʻiti, tā ʻoe rā haʻapiʻiraʻa i vaiiho atu, ʻia tiʻaturi vau ē, eʻita te reira mau haʻapiʻiraʻa e moʻe, mai te peu e haʻapiʻi maitaʻi tātou i te mau metua, i tā tātou mau tamariʻi, i te parau a te Atua. Tē vai ra hoʻi te taime, i roto i tā tātou mau pure, ʻia ātea ʻē tā tātou mau tamariʻi i te Atua, tāmau noa tātou i te pure nō rātou, faʻahoʻi mai te Atua ia rātou. Nō te mea rā tā tātou e au ʻia rave, haʻapiʻi maitaʻi ra ia i tā tātou mau tamariʻi. E reira atoʻa ia te mau tamariʻi e auraro ai i tō rātou mau metua. Nō reira, terā te tahi mau faʻahiʻoraʻa atoʻa, Papi Willie, i roto i te ʻatiraʻa tamariʻi metua, e metua tamariʻi, Papi Willie. Mea faufaʻa rahi te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Parau nō te haʻapiʻiraʻa, i te naʻinaʻiraʻa hoʻi, ʻaore rā, i te ʻaruʻaruraʻa hoʻi o tō mau tamariʻi, e au ai ʻia paraparauhia i te parau nā te Atua. Noa atu ʻaita tō mau tamariʻi e tāuʻa mai ra. Mea tē vai ra terā mea i roto i te feruriraʻa o te tamariʻi, e ʻapo mai ʻōna i te parau e parauhia. E ʻua tae nei i te tahi faito matahiti e nehenehe ai te mau tamariʻi ʻia ora pāpū maitaʻi i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te metua. E reira ʻōna e tāpeʻa ai te mau mea atoʻa o tā ʻoe e parau atu, ʻo tāna i haʻamanaʻo i terā tau, i tōna ʻāpīraʻa, ʻaore i tōna tamariʻiraʻa, i te mea o tā ʻoe i haʻapiʻi iāna. E rave noa i te tahi hiʻoraʻa, mai iāʻu iho nei, fātata e 80 matahiti tōʻu i teie mahana. Te haʻapiʻiraʻa o tei haʻapiʻihia mai iāʻu e tōʻu metua vahine, i tōʻu tamariʻiraʻa. ʻAita atoʻa te reira haʻapiʻiraʻa i tāpeʻa maitaʻihia i te tau tamariʻiraʻa, e. ʻUa ora mai rā i roto i te reira vairaʻa, e te taeraʻa mai i roto i te faito matahiti taureʻareʻa, moʻe, moʻe, moʻe roa hia. ʻAita paʻi e tāuʻa faʻahouhia te reira parau. Te haʻapiʻiraʻa rā o tei vaiihohia mai, ʻaita ia ʻōna e moʻe faʻahou. Te vāhi tāʻu i haere, e au e nā muri noa te haʻapiʻiraʻa iāʻu. E ʻia tae te taime mātau mai ai au i tōʻu hoa, haʻaipoipo atu ai māua, e te reira vairaʻa e tae mai i teie mahana, i roto i te ʻĒtārētia, nō te mea, tē vai ra terā haʻapiʻiraʻa i vaiihohia mai te metua vahine, mai te tamariʻiraʻa, e tae roa mai i te taime i paʻari ai ʻoe, nehenehe ai ʻoe e rave i te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻatupuraʻa i tō ʻoe ʻutuāfare. ʻAhani, ʻaita teie haʻapiʻiraʻa i vaiiho mai, tei hea tātou i teie mahana. ʻAore rā e parau atoʻa paʻi vau ē, tei hea vau i teie mahana. ʻEre? Terā rā, nā teie haʻapiʻiraʻa i vaiihohia mai roto i tōʻu roro e tōʻu metua vahine, i tōʻu tamariʻiraʻa, i tāpeʻa ai au i teie haʻapiʻiraʻa e tae roa mai i teie mahana nei. Nō reira, mea faufaʻa roa, noa atu atoʻa hoʻi i te tahi taime o tō tātou oraraʻa, ʻua ātea ʻē tātou, te haʻapiʻiraʻa rā i haʻapiʻihia mai tō tātou mau metua, ʻia tae i te hōʻē mahana, e hoʻi faʻahou mai i roto i terā maitaʻiraʻa. Terā, teie nei, Papi Willie, te tahi atoʻa auraroraʻa e faʻahitihia ra i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, i roto ia i te ʻEfetia i te pene 6 ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi, e te mau tāvini ra ē, e faʻaroʻo i tō ʻoutou mau fatu i tō te tino nei, mai te mataʻu e te ʻoriorio, mai te ʻāʻau haʻavare ʻore, e mai tā ʻoutou e faʻaroʻo i te Metia ra. Nō reira, ʻo vai paʻi teie mau tāvini e parauhia ra i teie mahana? Teie mahana, fātata paʻi ē, i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē faʻaroʻo nei tātou ē, tē tupu nei te grève, Papi Willie. Mau feiā rave ʻohipa. Rātou te mau tāvini i teie mahana. Terā te mau tāvini e parauhia ra. Teie nei tē tupu nei te grève, tē rave nei te mau rave ʻohipa i te grève, nō te tahi paha mau faʻanahoraʻa tā rātou e ani ra ʻia haʻamaitaʻihia. E, voilà, e ʻitehia terā huru. Tē faʻaitoito mai ra te ʻīrava ia tātou ē, tātou te mau Teretitiano i roto i terā manaʻo, e au tātou ʻia ārai. i te reira ʻeiaha te mea e fifi. Terā rā, eʻita noa te haʻapiʻiraʻa nō te mau rave ʻohipa anaʻe, i roto atoʻa te mau parau paʻi tātou e te mau pauti, mau pātaro, ʻo rātou te mau taiete i te heipū maire, e aha te mea e tītauhia ra ia rātou atoʻa, tei roto ia i te ʻīrava 9, roto noa hoʻi i tā tātou pene, ʻEfetia i te pene 6 ʻīrava 9, e ʻoutou hoʻi e te mau fatu ra, e nā reira atoʻa ʻoutou ia rātou, ʻeiaha ia e parau haʻamataʻu, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou ē, e Fatu atoʻa tō ʻoutou iho i tō te raʻi, e tei ʻore roa ia e haʻapaʻo i te huru o te taʻata nei. Papi Willie, nā ʻō na ʻua paraparau tāua i teie nei parabole paʻi tā Ietu e parau ra. Teie taʻata, e au iāna i ʻaufau tāna tārahu i te ariʻi. Haere mai nei teie taʻata i mua i te ariʻi, e parau i te ariʻi e faʻaʻore mai i tāna hara. E ʻua faʻaʻore mai Ietu i tāna utuʻa, ʻua faʻaʻore te ariʻi i tāna tārahu. Haere atu ra ia teie taʻata, e tōna fārereiraʻa i te tahi taʻata i niʻa i te purōmu, e au paʻi ia terā taʻata e faʻahoʻi i tāna tārahu i terā taʻata i faʻaʻorehia tāna tārahu i te ariʻi. E tē taʻa ra ia tāua Papi Willie paʻi ia, e tē vai ra terā fifi i ʻitehia ra i roto i te oraraʻa. Tōna auraʻa, e au te tahi ʻatiraʻa maitaʻi i roto i te mau tāvini, mau feiā rave ʻohipa, e te mau pauti, e au te tahi, nā fea parau, faʻahauraʻa, parataʻiraʻa manaʻo, ʻia maitaʻi noa i roto i te parau o te auraroraʻa, Papi Willie. ʻOia. E hiʻo mai tātou te reira ʻīrava i roto i te pene 6 nō te puta ʻEfetia i te ʻīrava 9. Taiʻo atu tātou teie ʻīrava, tē nā ʻō ra, e ʻoutou hoʻi e te mau fatu ra, e nā reira atoʻa ʻoutou ia rātou, ʻeiaha ei parau haʻamataʻu. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, e Fatu atoʻa tō ʻoutou iho i te raʻi ra, ʻo tei ʻore roa ia e haʻapaʻo i te huru o te taʻata nei. Mai te peu e tē hōroʻa mai ra te ʻāpōsetolo Pauro i te tahi hiʻoraʻa nō tātou, mai te peu ē ʻo tātou te raʻatira nō te tahi pū ʻohipa, e haʻamanaʻo maitaʻi tātou e feiā rave ʻohipa ia tō tātou e vai ra. ʻEiaha paʻi ia tātou e parau i te tahi mau parau e riri mai ai te feiā rave ʻohipa, terā ia tā tātou e ʻite ra, e haere te taʻata rave ʻohipa i niʻa i te purōmu mā te faʻanaho i te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te fatu ʻohipa ʻia hiʻo mai tō rātou fifi, mai te peu ē, e ture ānei, ʻaore rā e faʻanahoraʻa taʻa ʻē ānei mai tā rātou i ʻore e ʻite, mai te peu ē, e riro noa te reira e maitaʻi nō te taʻata rave ʻohipa, ʻeiaha rā e maitaʻi nō te fatu ʻohipa, e riro atoʻa ia te reira i te fifi. Mai te peu rā e maitaʻi nā pae atoʻa e piti, ʻaita ia tātou e ʻite i te taʻata ʻia haere nā niʻa i te purōmu. I roto rā i teie manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau nei, nā ʻō ra, ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi e te fatu, e nā reira atoʻa ʻoutou ia rātou, ʻeiaha ei parau haʻamataʻu. Terā parau e parau haʻamataʻu, teie i tā tātou i parau aʻenei, te parauraʻa ia i te tahi mau parau e nehenehe ai teie mau feiā rave ʻohipa ʻia ʻāmuimui, e ʻia feruri i roto i te parau tei parauhia mai paha ia rātou. E mai te peu ē tē vai ra te tahi mau parau e ʻaita i tuea maitaʻi i roto i te feruri o te feiā rave ʻohipa, terā ia tā tātou e ʻite ra, e nā niʻa i te purōmu. Mai te peu rā, mai te parau roa, mai te peu ʻeiaha te taʻatoʻaraʻa, mai te manaʻo. Mai te peu rā ē, teie fatu ʻohipa, ʻua ʻite noa ʻōna i te parau nā te Atua. Tē tiʻaturi nei au ē, eʻita teie fifi e ʻuʻana roa atu, nō te mea, ʻua tiʻaturi ʻoia ē, i niʻa aʻe iāna, tē vai ra ia te Atua, ʻo tē mataara mai ra i tāna ʻohipa, tāna arataʻiraʻa. E i raro mai iāna, feiā rave ʻohipa ia. E mai te peu ē te feiā rave ʻohipa, ʻua niu atoʻahia i niʻa iho i te Atua, eʻita atoʻa te feiā rave ʻohipa e haere nā niʻa i te purōmu. ʻO te mea, te mau tamariʻi a te Atua ʻo tei mātau i te ora e te Atua, eʻita rātou e peʻe nā muri iho i teie mau faʻanahoraʻa, teie mau syndicat ānei, e faʻaea noa rātou i niʻa iho i tā rātou ʻohipa, e tae noa atu i te ʻāfaroraʻa o te mau manaʻo, te tahi e te tahi. E, nō te pūʻohuraʻa i te parau nō te auraroraʻa, ʻua hiʻo mai tātou i terā mau taiʻoraʻa inanahi nei, i roto i te Mataio, te pene 20, ʻīrava 26 e haere atu i te ʻīrava 28, terā ia parau ē, ʻaore te Tamaiti a te taʻata nei haere mai ʻia tāvinihia, ei tāvini rā. Te huru mātāmua ia te au ia tātou ʻia ʻite i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou ʻia riro ei tāvini, ʻia tāvinihia mai, tāvini rā tātou. E i muri mai, ʻua hiʻo mai tātou i roto i te Ioane, te pene 13, ʻīrava 4 e te ʻīrava 5, te parau ia o te hōroʻaraʻa ʻāvae. tō teie paʻi ariʻi, tō teie paʻi Atua, tō teie Fatu, tō teie Faʻaora, faʻahaʻehaʻaraʻa iāna, ʻua horoi roa i te ʻāvae o te mau pipi o te taʻata hara. Tē taʻa ra ia tātou i terā auraroraʻa, nō te mea ʻua hinaʻaro hoʻi Ietu e faʻatupu i te reira, ei haʻapiʻiraʻa ia tātou, i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa. E te toru o te manaʻo, terā ia tā tātou i taiʻo ihora i roto i te ʻEfetia i te pene 2, mai te ʻīrava 5 e faʻaea atu i te ʻīrava 8, terā ia parau ē, ʻua haere roa ʻōna, ʻua faʻahaʻehaʻa roa Ietu i roto i terā haʻehaʻa, roto i terā auraroraʻa o te pohe o te tātauro, tē taʻa ra ia tātou, ʻaita noa ʻōna i horoi i te ʻāvae, ʻaita noa ʻōna i riro mai ei tāvini nō tātou, horoi i te ʻāvae, ʻua haere atoʻa ra i niʻa i terā manaʻo ē, e pohe roa i te pohe tātauro. Te pohe tātauro, nō te mau feiā ʻiʻino ia, nō te mau feiā parautiʻa ʻore. E ʻua rave Ietu i te reira pohe, tē au ia tātou ʻia pohe i niʻa iāna, e nā reira tātou i faʻahou-faʻahouhia ai i roto i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou terā soumission volontaire, terā, e parau ʻua tuʻu roa ʻōna iāna, ʻua fāriʻi ʻōna i te faʻahaʻehaʻa iāna, noa atu ʻaita ʻoia i hape. Tē taʻa ra ia tātou i te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, e te pae, e te maha o te taʻahiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, e au ia tātou ʻia vehi, ʻia ʻahu te ʻahu o te haʻehaʻa, i roto i te parau o tō tātou ʻatiraʻa i te tahi e te tahi, mai tā te parau a te Atua e haʻapiʻi ra ia tātou, ʻia tae noa tātou i roto i te Petero 1 i te pene 5, ʻīrava 8, ʻaore, ʻīrava 6 paha nā mua, tē nā ʻō ra paʻi ē, e pātoʻi te Atua i te ʻāʻau teitei, e fāriʻi, e aroha mai ra ʻoia i te ʻāʻau haʻehaʻa. Nō reira, e vehi anaʻe tātou i te parau nō Ietu, e Papi Willie, te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra ia tātou ē, mai te peu e ora tātou i te reira oraraʻa i roto i tō tātou ʻutuāfare, e oraraʻa, e faʻanahoraʻa pāpū nō tātou, e ʻitehia te tahi tauiraʻa rahi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, Papi Willie. Mai te peu ʻaita tātou e ora i terā oraraʻa i roto i tō tātou ʻutuāfare, te reira fifi, e haere atoʻa tātou i roto i terā manaʻo ē, auraro ʻore ra ia te mau feiā faʻatere ānei, te tahi mau mero ānei, tē taʻa ra ia tātou, nō reira ʻia ora anaʻe rā tātou i roto i terā mau taʻahiraʻa, te reira huru oraraʻa e ʻitehia nā mua roa hia, roto ia te ʻĒtārētia, ʻo vai terā ʻĒtārētia e parauhia ra, tō ʻutuāfare. E te reira te ʻĒtārētia mātāmua roa. E ʻia ora anaʻe tātou i terā oraraʻa ʻatiraʻa, faʻahaʻehaʻaraʻa, auraroraʻa, e te reira huru, e haere roa i roto i te ʻĒtārētia, e ʻitehia te hōʻēraʻa, te maitaʻiraʻa, i roto, Papi Willie. ʻIa ui mai tātou i roto i terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai ra, i roto i te Mataio i te pene 5, e te ʻīrava 6, ʻīrava 5. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 5 ē, e ao tō te marū, e riro hoʻi ia rātou te fenua. Te ʻāʻau marū, te ʻāʻau ia tā te Atua i hōroʻa i roto i te tahi mau taʻata. Te tahi mau taʻata ʻo tā te Atua e ʻite ra, ʻo te au ʻia ʻohipa nō te Atua. E ʻo te ʻāʻau marū anaʻe, ʻia au paʻi teie parau i ʻō nei ē, e ao tō te marū te ʻāʻau, nō rātou hoʻi te fenua. Tei hea fenua e parauhia ra teie? Terā ia fenua tā te Atua i parau mai i tāna mau pipi hou ʻoia ʻa reva atu ai i te raʻi, terā fenua tā Ietu i faʻahiti i tāna mau pipi, e haere au e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au e arataʻi ʻoutou i ʻōʻu ra, e reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Terā te ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou. Tātou e faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi. ʻAita atu e rāveʻa nō tātou, e rāveʻa ʻia ora tātou, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Faʻahiti ra tō tātou taeaʻe Alfredo inanahi ra, i te parau tā te pāpaʻi taramo e hōroʻa mai ra, pāpaʻi Māteri, pāpaʻi Tohereta atoʻa, ʻo tei hōroʻa mai ē, ʻia 70 anaʻe te matahiti o te hōʻē taʻata, e riro ia i taiāraʻa nāna. E ʻia 80 anaʻe te matahiti o te hōʻē taʻata ra, e riro ia ei peʻapeʻa, e maʻue ʻē atu ai te auraʻa, e tae mai te pohe i roto i te 80raʻa o te matahiti e haere atu ai. E mai te peu e tē ora nei tātou i teie mahana i roto i te tahi oraraʻa 40 roa atu i te 100 matahiti, haʻamāuruuru i te Atua. Teie nei, e hoʻi mai ia tātou i roto i terā manaʻo tā tātou i tuatāpapa i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, e i roto i te Tohereta nei, i roto paʻi i terā parau ē, e ao tō te e tau tō te fānau, e tau tō te pohe, ā? E tau tō te fānau, e tau tō te pohe. I roto i te reira tau e faʻahitihia ra nei, e tau tō te fānau, e tau tō te pohe. Mai te peu ē ʻua pohe te hōʻē taʻata i roto i te roaraʻa e 80 matahiti i te mōroho. ʻOaʻoa noa teie. Teie nei, i roto i terā manaʻo tā te pāpaʻi Tohereta e parau ra, e aha paʻi tā ʻoe i faʻanaho nō ʻoe, e tō ʻoe Atua, i roto i tō ʻoe fānauraʻa, e tae atu i tō ʻoe poheraʻa. E 80 matahiti, mea rahi terā. I roto i te parau mau, ʻaita tō tātou e poheraʻa. Nā te hara te reira ʻohipa i rave, i naeʻahia ai tātou, nā iho, i roto i te 70 matahiti, ʻaore rā te 80 matahiti. Tē hinaʻaro nei rā te Atua e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, e tē vai nei te tahi fenua o tā tātou e haʻamata i te ora i teie mahana, i raro nei, ʻa ō atu ai tātou i roto i te reira fenua ʻāpī, terā ia fenua ʻāpī, e parauhia ra, ʻaita e hopeʻaraʻa te oraraʻa o te taʻata, te feiā atoʻa o tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra, ia Ietu. Teie nei, haere tātou i roto i te manaʻo hopeʻa nō teie hepetoma, pūʻohu roa ai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e hoʻi roa tātou i roto i te Tenete i te pene 2 ʻīrava 24. E tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 24 ē, nō reira, e faʻaruʻe i te taʻata i tāna metua tāne, e tāna metua vahine, e ʻati atu ai i tāna vahine, e riro hoʻi rāua ei hōʻē. E aha terā parau e riro atu ra rāua ei hōʻē? Terā ia ʻaufeeraʻa tā rāua i ʻaufe. Ānā. E aha te manaʻo tā tātou e nehenehe e tātara mai, e aha, nō te aha te ʻaufeeraʻa e ō mai i roto i terā tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi? Nō te mea ʻia ʻaufe na ʻoe, e ui mai hoʻi te tāvana, e ui mai hoʻi te ʻorometua ē, ʻua here mau hoʻi ānei ʻoe i teie tāne? Pāhono atu hoʻi ia teie vahine ē, te tāne, ʻua here mau hoʻi ʻoe i teie nei vahine? Pāhono hoʻi ia teie nei vahine ē, terā te ʻaufeeraʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia tō rāua, tā rāua ʻaufeeraʻa, terā ia parau ē, ʻia tāʻatihia rāua i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻaita e faʻataʻa-ʻē-raʻa faʻahou e tupu i te reira taime. Nō reira mea faufaʻa atoʻa tātou, ʻia ʻaufe na tātou i te parau nō tō tātou ʻatiraʻa tāne vahine i roto i te taime tātou ʻa haʻaipoipohia ai, mau taeaʻe, mau tuahine, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E rāveʻa noa ai terā ʻaufeeraʻa o tāʻu i ʻaufe, i roto i terā ʻatiraʻa tō ʻoe, tō ʻoe hoa here vahine, tō ʻoe hoa here, tāne ānei, vahine ānei, ʻia maitaʻi te Atua i roto. ʻAita anaʻe te Atua i roto, e fifi te reira ʻaufeeraʻa. E te reira te manaʻo faʻaitoitoraʻa, tē au ia tātou ʻia rave. Nō reira, terā ia parau te engagement, te ʻaufeeraʻa, fāriʻiraʻa ʻoe ē, nā reira, e ora vau i pīhaʻi iho ia ʻoe, e nā te pohe tāua e faʻataʻa ʻē. E ʻia tāpeʻa tātou i terā ʻaufeeraʻa. E ʻia ʻore tātou ʻia tāpeʻa, nō te mea hoʻi ē, ʻia tupu terā fifi. E parau noa vau ē, eʻita vau e haʻarahi i te parau. Nō te mea hoʻi ē, te parau nā te Atua teie tā tātou e faʻaroʻo paraparau nei, e fifi pae vārua ia terā. ʻIa fifi na tātou i te pae vārua, e fifi atoʻa ia tōʻu ʻatiraʻa i roto i tōʻu hoa here. E mai te peu hoʻi ʻua ʻaufe māua i mua i te ture, e i mua i te Atua. Haʻamaitaʻihia te reira tāʻatiraʻa tō māua i te Atua, e ʻoi tātou ʻia haʻafaufaʻa i te reira tāʻatiraʻa. E rāveʻa noa e mau te reira tāʻatiraʻa. Tātou terā ia manaʻo tā tātou i ʻōmua mai i teie hepetoma, e niu anaʻe ia tātou, tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Metia. E ʻaita atu. Te reira ʻaufeeraʻa i roto iāʻu e tōʻu hoa here, e au i haʻapāpūhia. Te reira ʻaufeeraʻa, e reira atoʻa te reira e ʻitehia i roto i te parau nō te metua e tā rātou mau tamariʻi. Pāpetio e Papi Willie, i teie, ananahi iho nei, ʻua mātaʻitaʻi vau i te tahi hōhoʻa. Hōhoʻa patahia i te fenua nō Philippines. Terā paʻi parau ē les enfants de la rue. Tē faʻaʻitehia ra paʻi i roto i teie reportage, hōhoʻa, mea rahi te mau tamariʻi e ora nei i niʻa i te porōmu. 3 matahiti, 4 matahiti, ʻa faʻaʻī tō rātou mau metua ia rātou i niʻa i te porōmu faʻaruʻe atu ai. E ora noa teie mau tamariʻi ʻaita e metua faʻahou. Mea rahi te mau tamariʻi e ora nei i teie fenua nō Philippines, ʻaita e metua faʻahou. E ʻo rātou i niʻa i te porōmu, mea peʻapeʻa roa, mau taeaʻe, mau tuahine. E teie peretiteni, e hōʻē peretiteni i mana mai, ʻaita vau i ʻite ʻōna noa te peretiteni i teie mahana. ʻUa mana mai. E tē parau ra paʻi ʻōna i roto i tāna parau pia, parau poro, i roto i tāna porititaraʻa. Haʻamau ʻōna te mau feiā e hoʻo nei te mau rāʻau taʻero. Mea puhipuhi. E tē parau ra teie peretiteni, ʻua puhipuhi aʻe na ʻōna te taʻata, ʻo rātou e hoʻo nei i terā mau ʻāvaʻava taʻero, terā mau rāʻau taʻero. E i te fenua Firipino, mea fifi roa. E puhipuhi-noa-hia terā mau taʻata e hoʻo nei i teie mau rāʻau taʻero. ʻAita e parauraʻa, nō te mea e poritita terā nā terā fenua. E tē taʻa ra ia tātou, i hoʻi mai paʻi tātou i niʻa i tā tātou e ʻuheraʻa, engagement, i roto i te metua e te tamariʻi. E au ia tātou, te mau metua, ʻia feruri maitaʻi, nā mua tātou e fānau ai i te tamariʻi. ʻEiaha tātou e fānau noa i te tamariʻi, e fifi teie tamariʻi i roto i te parau tōna oraraʻa, Papi Willie. Nō te mea hoʻi ē, tē vai ra tā tātou tuhaʻa, te haʻapiʻiraʻa ia i tā tātou mau tamariʻi, te arataʻiraʻa ia ia rātou. ʻAita anaʻe, tē parau ra paʻi te tahi manaʻo, Papi Willie, ʻia hoʻi mai te Atua, e ui mai te Atua ia ʻoe, tei hea terā tamariʻi tāʻu i hōroʻa atu ia ʻoe na. Nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou i teie mahana ʻia māramarama. Terā ʻatiraʻa, terā ʻeuheraʻa tā ʻoe i ʻeuhe, e haʻapaʻo vau i te tamariʻi, e atuatu vau iāna, e arataʻi vau iāna. E tō tātou ïa fifi rahi i teie mahana, ʻia hiʻo tātou i roto i tō tātou oraraʻa tōtiare, Papi Willie. Te mau fifi i roto i te oraraʻa tōtiare nō hea mai, nō roto mai i te mau ʻutuāfare atoʻa. Nō reira, e parau paʻi tātou ē, après CEP, terā après CEP, ʻua fifi roa te oraraʻa o te māʻohi i teie mahana. Nō reira, pēneiaʻe paha, Papi Willie, e tē haʻapāpū ra tātou ʻua vaiihohia paha te Atua i te hiti i roto i te parau o tōna oraraʻa. E ʻua riro te taitara, parau paʻi tātou i te moni, te reira te mea mātāmua noa aʻe nō rātou i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. Mea peʻapeʻa roa, i roto i tā tātou ʻeuheraʻa, Papi Willie. E, parau manaʻonaʻo te reira parau tā ʻoe e parau ra. Nō te mea ʻua tae roa i teie mahana i te feiā e arataʻi nei i te tahi pupu taʻata nā muri iho ia rātou, i te ʻoreraʻa e fāriʻi faʻahou i te Atua i roto i tā rātou ʻōreroraʻa. ʻEre? ʻŌrero mai te tahi mai tā tātou i paraparau inanahi ra i te parau nō te fenua. Te parau nō teie metua vahine ʻo tei faʻarirohia ei ora nō te nūnaʻa. Teie metua vahine ʻoia hoʻi teie ïa fenua tā te Atua i rahu mai. E ʻo tā tātou e haʻapūai nei i teie mahana i tōna parau. E ʻere i te parau nō te fenua tā tātou e au ʻia haʻaparare i teie mahana, te parau rā nō teie Atua ʻo tei faʻaora ia tātou. Nō reira mai tō tātou fenua tei ʻitearaʻahia mai, maoti teie parau. ʻIa au ïa i terā manaʻo tā te ʻāpōsetolo Ioane e faʻahiti i roto i te ʻĀpōkarupo i te pene 14, te ʻīrava 7. ʻO tā parau ē, e haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa. Terā te parau tā tātou e au ʻia haʻamahuta i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha te parau nō te fenua. ʻAita te parau nō te fenua e faufaʻa ra, mai te peu ē, ʻaita te oraraʻa pae vārua e atuatu-atoʻa-hia ra, ʻere? ʻAita ʻoe e parau ra, ʻaita e maitaʻi te noaʻa mai roto paʻi i te parau nō te fenua. Terā ïa tā Ietu e faʻahiti ra i roto i te pene 4 o te puta Mataio. Muri aʻe i tō Ietu pāpetitoraʻahia, ʻua arataʻihia ʻo Ietu i te parau e te Vārua. ʻIa nehenehe ʻo Ietu ʻia tāmatahia i tōna paʻari muri aʻe i tōna pāpetitoraʻahia. E tē nā raʻahia hōʻē e 40 mahana ʻo Ietu te ʻoreraʻa e inu i te pape, te ʻoreraʻa e ʻamu i te māʻa, nā ʻō ra ïa te tiaporo ʻo te taime maitaʻi teie nōna, ʻia paraparau ʻōna ia Ietu, ʻia nehenehe ʻo Ietu ʻia faʻariro i teie mau ʻōfaʻi ei pane. E te parauraʻa a te tiaporo ia Ietu e faʻariro paʻi teie mau ʻōfaʻi ei pane. Nā ʻō ra Ietu, ʻeita paʻi te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra. ʻO mea atoʻa ra. E teie mahana, tei niʻa iho te taʻata i te parau nō te māʻa pae tino. Tei niʻa iho te taʻata te pūairaʻa i te māʻa nō te pae tino, ʻeiaha rā i niʻa i te māʻa nō te pae vārua. Nā hea paʻi e nehenehe ai te tahi nūnaʻa ʻia ʻite mai tō rātou ʻorometua ʻia tiʻa mai mua mai ē, ʻaita e parau nā te Atua i roto i te rima. Mea manaʻonaʻo roa te reira huru, e aha paʻi ïa te parau tāna e nehenehe e parau i mua i teie nūnaʻa. Parau faʻahou ā nō te fenua, ʻa tīrē paha tātou te faʻariro i teie nūnaʻa, ei nūnaʻa ʻo tātou e te raʻatira. Faʻariro rā tātou i teie nūnaʻa, ei nūnaʻa ʻo tā ʻoe e arataʻi i te Atua ra, terā ïa tā tātou i faʻahiti ananahi ra, i roto i te Ezekiela i te pene 33, ʻere. ʻUa parau te Atua i te perofeta Ezekiela, māʻiti mai na ʻoe i te tahi taʻata tīaʻi i roto i tō ʻoe nūnaʻa. E teie taʻata tīaʻi, ʻia ʻite ʻōna i te fifi ʻia tae mai, faʻaara ʻōna i te nūnaʻa. E mai te peu e tae mai te fifi, ʻaita te nūnaʻa i tāuʻa. E pohe te nūnaʻa, e vai rā tōna toto i niʻa iho i tōna upoʻo. E mai te peu e ʻore te taʻata tīaʻi e faʻaara, e pohe te nūnaʻa ʻia tae mai te fifi, e ani mai rā te Atua i te hoʻo o te taʻata, o te toto o te taʻata i fifihia i niʻa iho i te taʻata arataʻi. Mai te peu ē tātou, ʻua māʻiti te Atua ia tātou nō te arataʻi teie nūnaʻa, ʻia fārerei ʻoia i te Atua, e au paha ia tātou ʻia rave i tā tātou tāpura ʻohipa. ʻEiaha te toto o teie nūnaʻa ʻia topa atu mai i niʻa i tō tātou upoʻo. Teie nei, e te reira manaʻo atoʻa, Papi Willie, e haere atoʻa mai i roto i terā manaʻo, teie nei tē ʻite ra ia tātou e ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine, l'engagement, terā e ʻuheraʻa, i roto atoʻa te metua e te tamariʻi, e teie engagement, teie e ʻuheraʻa, e ʻite atoʻahia te reira huru, e au atoʻa te reira huru ʻia ʻitehia i roto i te taeaʻe tuahine. E reira atoʻa, e ʻite atoʻahia terā huru, e au atoʻa ʻia ʻitehia terā huru i roto i te ʻōpū fētiʻi atoʻa. Teie nei, Papi Willie, e ʻere, ʻeiaha tāua e huna te parau, ʻeiaha tātou e paraparau, faʻaroʻo mai tō tātou mau taeaʻe mau tuahine. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, te pātireia, e ʻaro noa i taua noa pātireia, e pātireia pau terā. Mai te peu i te ʻutuāfare fētiʻi e ʻaro noa hoʻi tātou ia tātou iho, mea pau tātou. E te ʻohipa ia e tupu ra i teie mahana. Hōʻē hiʻoraʻa i teie mahana. Te parau o te fenua, faturaʻa fenua, tāpūpūraʻa fenua. Mea fifi tō tātou nūnaʻa i teie mahana i roto i terā huru oraraʻa. E fēʻiʻi roa, e ʻite i paraparau faʻahou ia mea, ia mea, ia mea, faʻaʻino atu. Te reira ia tā haʻapiʻiraʻa tāpati haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana, mau taeaʻe mau tuahine. Teie nei, e aha te mau rāveʻa e ō mai i roto i te reira, nā roto i te ʻohipa fenua. ʻAita, te reira rā, mea rahi ia te mau taʻata e ora ra, mea rahi te mau ʻōpū fētiʻi e ora ra i roto i terā huru oraraʻa i teie mahana. Mau taeaʻe mau tuahine, mai tā Papi Willie i parau ra. Teie fenua ʻia tae i te hōʻē mahana ʻia au i te parau a te Atua e nīnāhia ʻōna. Haʻamauhia ʻōna, e tūtuʻihia ʻōna. Faʻaineine ia tātou nō terā tāpū fenua tā te Atua i faʻaherehere nō tātou i roto i te pātireia. Faʻaineine ia tātou nō te reira. E mai te peu e tē vai ra tō tātou mau fenua i roto i tō tātou ao, māuruuru i te Atua. ʻEiaha rā te reira mau fifi, ʻeiaha rā te reira oraraʻa, ʻia riro ei fifiraʻa nō te ʻutuāfare fētiʻi. E mea rahi te ʻutuāfare fētiʻi e topa ra i roto i terā huru fifi i teie mahana. Nō reira, ʻia e ʻufe anaʻe vau, terā ia tāʻu e parau ra ia tātou, tā Ietu e parau ra te pātireia e ʻaro noa iāna iho, e pātireia pau te reira. Nō reira, mea pau ia tātou, e here rā tātou ia tātou. Te hōhoʻa ia o Taina e o ʻĀpera tā tātou i ʻite mai. E ʻere ānei, te pohearaʻa o Taina ia ʻĀpera, taparahi atu ra, e ʻere i te hape nō ʻĀpera. Nō te faʻanahoraʻa rā tei ʻore e aurarohia, terā engagement, terā e ʻuferaʻa i ʻore e aurarohia e Taina, nā te reira e haʻafifi. Hōʻē atoʻa nō tātou i teie mahana. E tē tiʻaturi nei au ē, i roto i te mau faʻanahoraʻa. Mai te peu ē, eʻita te metua tāne, metua vahine, e maitaʻi i roto i tō rāua ʻatiraʻa, i roto i te parau o tō rāua oraraʻa, i roto i te ʻutuāfare tamariʻi, e fifi teie mau tamariʻi i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. E mea nāfea te ʻenemi i te vāvāhiraʻa i te tahi pātireia, haʻamata ʻōna nā ʻō, nā roto i te metua, haere mai i niʻa i te tamariʻi, haere roa atu i roto i te huaʻai, ʻaita e mauraʻa faʻahou. Nō reira, ʻaita anaʻe e mauraʻa faʻahou tō terā ʻutuāfare, fifi tātou. Nō reira, ei rāveʻa noa e faʻahōʻē ai tātou i ʻō, e hoʻi i roto i te Atua, paraparau i roto i te Atua, nō te mea Papi Willie, tāʻu ia hinaʻaro ra nō tātou i teie poʻipoʻi, e taiʻo mai tātou i te tahi huru, te tahi huru paʻi i tā te Pīpīria e haʻapiʻi maitaʻi ra ia tātou. ʻIa taiʻo anaʻe tātou, ʻeiaha terā Ruta i te Faufaʻa ʻĀpī, terā rā Ruta i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻo Ruta e tamahine hoʻovai teie nā Naomi. E piti tāna nā tamahine hoʻovai, tē vai ra ʻo Orafe, e tē vai ra ʻo Ruta. E, ʻia paraparau anaʻe tātou i te ʻāʻamu, ʻua haere mai, ʻua faʻaruʻe i teie ʻutuāfare, tē mataʻu i te Atua i te vāhi nō reira, nō roto ia ʻĪteraʻera. ʻUa haere mai i roto i te oraraʻa o te mau ʻĒtene. ʻUa haere mai rātou e faʻaea nō te mea ʻua ʻitehia te tāpihoʻoraʻa maitaʻi, te ʻimiraʻa moni maitaʻi, manaʻoraʻa ia rāua ē, faʻaruʻe i tō rāua fenua ʻāiʻa, ʻo ʻĪteraʻera, te vāhi te reira te Atua, nō te tāpapa mai i roto i te ʻoire, nō te mea tē ʻitehia ra te hotu, te maitaʻi, e hānere atu, te faʻahemaraʻa pauroa i roto. Terā rā, ʻaita teie ʻutuāfare i hema. E te parau ra te ʻāʻamu ē, te tāne a Ruta, a Naomi, te parau ra te ʻīrava ē, ʻua tae te hōʻē taime ʻo Elimeleka te iʻoa, Elimeleka, ʻua pohe teie tāne. E riro mai nei ʻo Naomi e vahine ʻivi. Toe mai nei tāna nā tamaroa e piti. E faʻaipoipo ihora hōʻē iā Orafe, faʻaipoipo ihora te tahi iā Naomi. E te parau ra te ʻīrava ē, tae te hōʻē taime, ʻua pohe atoʻa teie nau tamaroa e piti. Riro mai nei ʻo Naomi, ʻaita e tamariʻi faʻahou. ʻUa pohe te tāne, ʻua pohe tāna mau tamariʻi tamaroa. E toe mai nei te nau tamariʻi hoʻovai tā rāua, te mau tamahine hoʻovai tāna. ʻOia hoʻi ʻo Orafe, e tae noa atu iā Ruta. I te hōʻē taime i roto i tō rāua oraraʻa, nō te mea hoʻi ʻua tae roa Naomi atoʻa i roto i te hōʻē faito matahiti paʻari, eʻita ʻōna e nehenehe faʻahou ā e tauturu i teie nau tamariʻi hoʻovai tāna, teie mau tamariʻi tamahine hoʻovai, iā Ruta rāua ʻo Orafe. Parau atu ra ʻo Naomi i niʻa iho iā Ruta e Orafe. Terā, tē hōroʻa ra vau i tōʻu rua tiʻamāraʻa. Taʻa ra ia tātou terā engagement, te ufi paʻi tā rāua e ufi i niʻa iho i teie tamariʻi tā Naomi. ʻAita rāua i vāvāhi noa atu ʻua pohe te tāne, ʻaita rāua i faʻaruʻe i tō rāua metua vahine hoʻovai. ʻUa pārahi noa. Nā vai i hōroʻa i tō rāua tiʻamāraʻa? Nā Naomi ia, i te parauraʻa atu iā Orafe, i te parauraʻa atu iā Ruta ē, ʻua paʻari au, ʻaita tāʻu e rāveʻa faʻahou, eʻita vau e nehenehe e fānau faʻahou mai i te tamariʻi, e faʻariro ia rāua ei tāne nā ʻōrua, tē hōroʻa nei au i tōʻu rua tiʻamāraʻa, ʻa hoʻi i roto i tōʻu rua ʻutuāfare. ʻIa taiʻo na tātou i te ʻāʻamu nō Orafe, nā ʻō ra paʻi te ʻāʻamu ē, fāriʻi ihora ʻo Orafe i teie nei aniraʻa tā tōna metua hoʻovai vahine, ʻo Naomi, haere atu ra. ʻĀreʻa rā te tahi, ʻo Ruta, Papi Willie, e taiʻo tātou i terā ʻīrava. Taiʻo mai tātou i roto i te Ruta i te pene 1 ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua parau atu ra ʻoia, inaha, ʻua hoʻi ānei teie tuaʻana vahine i tōna ra, e i tōna iho hoʻi mau atua. E peʻe atoʻa atu ʻoe i taua tuaʻane vahine? ʻUa parau mai ra ʻo Ruta, ʻeiaha ʻoe e parau onoono mai ai iāʻu e faʻaruʻe iā ʻoe. ʻIa hoʻi au i tōʻu nei peʻeraʻa atu iā ʻoe. Te vāhi tā ʻoe e haere ra, e Naomi, e haere atoʻa ia vau. Te vāhi tā ʻoe e pārahi ra, e pārahi atoʻa vau i pīhaʻi iho iā ʻoe. Tō ʻoe rā nūnaʻa, ʻo tōʻu atoʻa ia nūnaʻa. ʻO tō ʻoe Atua ra, ʻo tōʻu ia Atua. E te vāhi e pohe ai ʻoe ra, e reira atoʻa vau e pohe ai, e reira vau e tanuhia ai. ʻIa rave mai ia Iehova iāʻu, e ʻia rahi atu ā ia te taʻata tāʻu, te taʻata, taua i te tahi mea, taua i te tahi mea, maori rā i te pohe. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei paʻi te pāhonoraʻa paʻi a teie tamahine hoʻovai tā Naomi i niʻa iho iāna. E aha ʻoe e parau onoono mai ai iāʻu? ʻIa taiʻo nei tātou i te ʻīrava nā mua nō Orafe, tē nā ʻō ra paʻi Naomi ē, e hoʻi atu, haere atu e haʻamori i terā Atua tō ʻoutou. E parau paʻi ia tātou e mau atua ʻētene terā, Papi Willie. ʻAita ʻo Orafe i tapitapi i te manaʻo, ʻaita i pāhono mai tā Ruta i pāhono, rave ihora i tōna tiʻamāraʻa, haere atu ra. ʻĀreʻa rā ʻo Ruta, ʻaita, ʻaita. E ʻia taiʻo na tātou i teie mau parau e parau nehenehe roa. Te vāhi tā ʻoe e haere ra, haere atoʻa vau. Tō ʻoe nūnaʻa, ʻo tōʻu ia. Tō ʻoe Atua, ʻo tōʻu ia Atua. Te vāhi ʻoe e pohe, e pohe atoʻa vau. Papi Willie, tē taʻa ra ia tāua terā engagement, terā ʻaufeiraʻa, mea nehenehe roa, Papi Willie. Nā ʻō paʻi ia tāua, e aha paʻi e tumu Ruta, nā ʻō ai te pāhono i niʻa iho i tōna metua hoʻovai. E, te paha e ʻore nō te roaraʻa o te taime tōna pārahiraʻa i roto i te ʻutuāfare, ʻua ʻite maitaʻi ʻoia i te haʻapiʻiraʻa a teie metua vahine ʻo Naomi ia rāua, e rāua nā vahine a nā tamariʻi, Nā tamariʻi hoʻi a Naomi ʻua popohe piti atoʻa, ʻua pohe hoʻi te tāne, metua tāne ïa o teie nā tamariʻi, e ʻaita rā ʻo Naomi hōʻē aʻe taime i faʻaruʻe i tōna ʻatiraʻa e tōna Atua. Mea nā reira paha teie ʻo Ruta i faʻaea maoro mai ai i pīhaʻi iho ia Naomi, e terā ïa tā ʻoe e faʻahiti ra, i te pae hopeʻa ʻua onoono ʻo Naomi i te parauraʻa ia Ruta ē, teie nei ʻua paʻari au, mai te ʻē paha nā ʻoe e faʻaruʻe mai ʻoe iāʻu e hoʻi atu ʻoe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. E parau ra ʻo Ruta ē, te vāhi o tā ʻoe haere, te vāhi atoʻa ïa o tāʻu e haere. Tō ʻoe nūnaʻa, ʻo tōʻu atoʻa ïa nūnaʻa. E tō ʻoe Atua, ʻo tōʻu atoʻa ïa Atua. Nō reira, ʻia au paʻi terā uiraʻa tā ʻoe, e aha paʻi te tumu ʻo Ruta i pārahi maoro mai ai, e riro paha nō te haʻapiʻiraʻa tā Naomi i hōroʻa i roto i te ʻutuāfare, ʻo rāua i tinaʻi iho, maoti rā, te faʻaʻiteraʻa ia Ruta i te parau nō teie Atua ʻo tei here tāmau ia rātou. E nā ʻō paʻi ia tātou i te parau ē, e ʻite tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e nō te mea mea pinepine tō ʻoe i ʻite i terā huru. I roto paʻi i te metua hoʻovai, te metua vahine hoʻi ra, te metua vahine hoʻovai, e tae noa atu i tāna mau tamariʻi hoʻovai, e ʻere tō ʻatiʻatiraʻa mea aroha, mea maitaʻi roa. E ʻū nei, e ʻite ra tātou i terā ʻatiraʻa maitaʻi tei roto ia rāua e piti. Te tamahine hoʻovai, e tae noa atu i te metua hoʻovai. Tē ʻitehia ra terā ʻatiraʻa maitaʻi. Nō te aha? Pēneiaʻe paha i here ai ʻoia, pēneiaʻe te haʻapāpū roa vau ē, i here roa ai ʻo Ruta i tōna metua hoʻovai, nō tōna ïa huru. Teie nei e ui paʻi vau ia tātou te mau metua i teie mahana i niʻa i tā tātou mau tamariʻi hoʻovai. E aha te huru o tō tātou huru i niʻa ia rātou? Tē here nei tātou ia rātou? Hau roa atu tāua hoʻi ra, tē ʻite i teie parau, tei pīhaʻi i te Atua. Tē faʻahiti nei tātou hōʻē huru maitaʻi i niʻa i tā tātou mau tamariʻi hoʻovai, e nehenehe rātou e parau ē, tō ʻoe Atua ʻo tōʻu ïa Atua. ʻO te mea nā roto i te huru, i parau ai ʻo Ietu ē, ʻoutou te miti, ʻoutou te māramarama o teie nei ao. E terā huru, terā e parauhia ra. Mai te peu tōʻu huru e mea maitaʻi i niʻa i tāʻu mau tamariʻi hoʻovai, e faʻaʻite vau i te Atua ia rātou nā roto i tōʻu huru, parau atu vau ia tātou ē, te parau ïa tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi. ʻEita teie tamahine hoʻovai e faʻaruʻe i terā Atua, tō Naomi. Nō te mea ʻua faʻaʻite roa Naomi i te Atua, te huru o te Atua nā roto i tōna here, nā roto i tōna aroha, te faʻaʻoromaʻi, te here maitaʻi i te mau tamariʻi. E ʻua tae roa Naomi, ʻo Ruta i te parauraʻa ē, tō ʻoe Atua, tōʻu ïa Atua. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te paparaʻa tupuna o Ietu, e ʻite tātou e faʻaʻite mai ʻo Naomi i roto i te parau nō te paparaʻa tupuna o Ietu, Papi Willie. ʻOia i faʻaea ia Poata, fānau mai nei tā rāua, e tē taʻa ra ia tātou i ʻū nei, ʻua faʻaʻohipa roa te Atua ia Naomi nō tōna faʻaroʻo. E parau atu ia tātou, nō tōna faʻaroʻo, nō tāna ʻaufeiraʻa i ʻaufe, ʻeiaha noa i niʻa i tāna tāne ʻo tei pohe, terā atoʻa parau ē, e faʻariro vau i tō ʻoe metua, e metua atoʻa nōʻu. E nō te mea ʻua ʻitehia te huru o te Atua i roto ia Naomi. ʻUa haere roa te reira huru i roto ia Ruta, i fāriʻi atoʻa ai ʻo Ruta i terā Atua tō Naomi. ʻAita ʻo Ruta i hinaʻaro haere e hoʻi, e haʻamori i terā mau atua Paʻara, terā mau atua ʻētene. ʻUa ʻitehia iāna te Atua o ʻĪteraʻera. E ʻua hoʻi atu ra rāua i te fenua ʻāiʻa, faʻaipoipo ihora ia Poata, fānau mai nei tā rāua tamariʻi ʻo Iete, e haere mai ʻo Tavita, e mai reira mai. Nō roto mai i te huaʻai o Tavita ia Ruta mā, e tē taʻa ra ia tātou ē, e aha te tumu, terā ïa huru, terā ïa faʻaroʻo, terā ïa faʻaroʻo. Nō reira, terā parau e Papi, parau ē, tō ʻoe Atua, tōʻu Atua. E fāriʻi vau ē, ʻia pohe ʻoe i roto i terā ʻĒtārētia, e pohe atoʻa vau i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. ʻAita e mea haere mai e nehenehe, haʻafifi tōʻu ʻatiraʻa i roto i te Atua. Engagement ā terā, tā tātou ʻaufeiraʻa terā, mea nehenehe roa teie ʻaufeiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi, Papi Willie. E, ʻoia. E, i roto paʻi i te parau nō te fānauraʻa o Ruta, ʻia te fānauraʻa o Ruta, te fānauraʻa o Taramona, e ia Poata, e ia Rahapa, fānau aʻera tā Poata ʻo Opeta, e fānau ia Ruta. Fānau aʻera ʻoia tā Opeta, ʻo Iete. Fānau aʻera tā Iete, ʻo te ariʻi ra ʻo Tavita. E roto i te reira mau mau ʻanaʻiraʻa. E ʻite tātou ē, nō roto mai ʻo Ietu i teie ʻanaʻiraʻa taʻata, ʻo tei tāpurahia i niʻa iho i tā tātou tāpura, parau nō te fānauraʻa o Ietu, i roto i te ʻEvaneria o Mataio, tā Mataio e pāpaʻi i roto i te pene 1, mai te reira pene tāʻatoʻa, e ʻite tātou ē, ʻua tāpura atoʻahia ʻo te tiʻaraʻa o Ruta i roto, ei huaʻai ia nā roto mai, fānau mai ai ʻo Ietu. Mai te peu ē teie poʻipoʻi, tei niʻa tātou i te taua parauraʻa i roto i te parau nō te ʻatiraʻa a te tāne, te vahine, te mau tamariʻi, e te mau metua, e te taʻatoʻaraʻa o te ʻutuāfare, ʻua haʻamauhia te ʻatiraʻa i niʻa iho i te Atua, tā tātou e haʻamori nei. Mea maitaʻi te reira. E ʻia rahi atu ā tō tātou tāʻamuraʻa i niʻa iho i te Atua ʻo tei hāmani ia tātou, e nehenehe tātou ʻia maitaʻi. E ʻeiaha noa atu ā, nō te faʻaroʻo noa ra i te parau nō teie Atua ʻo Ietu tōna iʻoa, nō te haʻapaʻo atoʻa ra i te mau parau atoʻa tā te Atua i parau mai ia tātou. Te tahi atoʻa manaʻo tei hōroʻahia mai tātou e pūʻohu roa ra i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, tei roto ia Tenete i te pene 33, ʻīrava 12, faʻaea atu i te ʻīrava 14, e parau teie, e taʻa ra tātou i te parau nō Etau rāua ʻo Iakobo, te riroraʻa mai te tiʻaraʻa matahiapo ia Iakobo, nā roto i te faʻanahoraʻa o te metua vahine, e ʻua vai terā feʻiʻiraʻa, ʻua vai roa terā feʻiʻiraʻa i roto i nā taeaʻe e piti. Parau atu ra te metua vahine ia Iakobo e haere, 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 ʻeiaha tōna taeaʻe Etau ʻia taparahi iāna. E ʻua haere ʻo Iakobo i tōna haereraʻa, e ʻua ʻitehia te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i niʻa iho i teie taeaʻe tō tātou, teie metua, parau paʻi tātou, teie patereareha, Iakobo. Fānau mai ʻōpū 12 nō ʻĪteraʻera mai roto mai iāna. E te parau fafau i fafauhia te reira ia ʻAparahama, Itaʻata, e tae roa mai i niʻa iho i teie mau tamariʻi. E ʻua tae te hōʻē mahana, nā ʻō ai ʻo Iakobo e hoʻi i te ʻutuāfare metua. Iakoba, e hoʻi i te ʻutuāfare metua. E tē vai ra rā te mataʻu i roto iāna. Te mataʻu, te fārereiraʻa ia ʻōna i tōna tuaʻane ia Etau, tōna matahiapo. E ʻua ʻite ʻōna e fārerei nei rāua e tupu te tahi fifi. E riro ʻōna i te taparahihia e tōna tuaʻane matahiapo. ʻUa pure i te Atua, ʻua ani i te Atua, e ʻua faʻaineine te Atua i terā fārereiraʻa tō rāua. Mea nehenehe roa rā, Papi Willie, te faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai paʻi e Iakoba. ʻUa tuʻu roa Iakoba ia vai i mua roa, tōna mau hoa here, e tāna mau tamariʻi i mua roa, e ʻōna i muri roa. Te haereraʻa mai ʻo Etau e fārerei ai rāua, tē ʻite nei ʻo Etau i teie mau vahine, i teie mau tamariʻi, putapū roa atu ra te ʻāʻau o Etau. ʻAita atu ra terā fifi, ʻaita atu ra terā tamaʻiraʻa i tupu i roto ia rāua, ʻua hau rā rāua. E te reira te haʻapiʻiraʻa e au ia tātou. Nō te aha, haʻapiʻi te metua ia rāua te parau nō te here, nō te aroha. ʻUa tupu terā fifi, ʻua vai terā māʻinoʻino. E te taime rāua e fārerei ai, ʻua rapaʻau te Atua ia Etau, ʻua rapaʻau atoʻa te Atua ia Iakoba. Tōna auraʻa, ʻua fafanauhia rāua i te Vārua Maitaʻi, nā mua rāua e fārerei ai. Mea nāfea ʻo Iakoba i te fafanauraʻahia, te taime ʻōna e ʻaro ai teie merahi, tauihia atu ai te iʻoa ʻo ʻĪteraʻera. E ʻo Etau mea nāfea, te ʻiteraʻa ia ʻōna i teie mau tamariʻi, tāna ia mau tamariʻi teie, e mau tamariʻi teie nā Iakoba. E ʻo tō tuaʻane, tō ʻoutou tuahine, terā metua, terā tamariʻi, e hia matahiti, e hoʻi i roto i te parau a te Atua, vaiiho nā te Atua e faʻahau ia tātou. E parau atu vau ia tātou ē, te pātireia e ʻaro noa iāna iho, pātireia pau terā. ʻIa hoʻi mai Ietu nō te pohe mure ʻore tātou. E au ra ia tātou ʻia here, tātou e te tahi, e te tahi. Mai ia Ruta, mai ia Etau e ʻo Iakoba, e tātou i teie mahana. Te ʻutuāfare o teie matahiti, 2019, tē tītau mai ra te Atua ia tātou ē, ʻia riro atoʻa terā ʻutuāfare nō Etau, Iakoba e ʻo Ruta, e ʻutuāfare nō tātou, i roto rā i te Metia. Mai te peu tē vai ra te feʻiʻi i roto ia ʻoutou. ʻEiaha nā te pohe, Papi Willie, e reira tātou e haere ai, e reira e faʻaʻī ai tā te tahi, tā te tahi hara, ʻua taere roa te reira. I te mea tātou e ora ai, haere fārerei, fāriʻi, faʻahaʻehaʻa, mai te peu hape, fāriʻi, mai te peu ʻaita e hape, ʻimi i te rāveʻa atoʻa ʻia hau tātou, ʻia pārahi tātou i roto i te hau. E terā te hinaʻaro o te Atua i teie mahana, ʻia here tātou ia tātou iho, mai te Atua i here ia tātou. Poroʻiraʻa teie nā māua nō tātou e faʻaroʻo mai nei i teie mahana, Parau nehenehe roa nā tātou i teie poʻipoʻi, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. ʻUa hiʻo mai tātou i te parau nā mua roa, Ietu te niu, te puna o tō tātou ora. Fāriʻi tātou iā Ietu, e ʻitehia te parau o te here, te tahi e te tahi, e ʻitehia te parau o te haʻehaʻa, e ʻitehia te parau nō te auraroraʻa, e ʻite-atoʻa-hia te parau nō te ʻaufeeraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou. Papi Willie, tē vai ānei rā te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou? ʻAita. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei māua i teie poʻipoʻi, i te parauraʻa ē, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou. E ʻia tīaʻi mai ā te Atua iā tātou i roto i teie ʻōmuaraʻa o teie hopeʻa hepetoma tā tātou e faʻaineine nei i te tomo, e ʻia maitaʻi tātou i raro aʻe i te aroha rahi o tō tātou Atua. Hinaʻaro vau e taiʻo mai i te tahi ʻīrava nā tātou, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Ioane i te pene 13, ʻīrava 1 faʻaea i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita ra, ʻua parau atu vau iā ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E oti anaʻe i te faʻaauhia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au e arataʻi iā ʻoutou i ʻōʻu ra, e reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. ʻEa, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou teie parau, e pūʻohuraʻa i tō tātou manaʻo. E tē hinaʻaro nei au e pure, pure hoʻi rā nō teie mau ʻutuāfare ʻo tei ʻāmahamaha i roto i te mau fifi atoʻa i fārereihia ra e ʻoutou. Pure anaʻe tātou i te Atua. ʻOia mau, e tō mātou Atua, tē ʻoaʻoa nei tō mātou ʻāʻau nō teie parau maitaʻi tā ʻoe i haʻapiʻi mai iā mātou. Te parau nehenehe nō Ruta e ʻo Naomi. Te parau nehenehe nō Isaaka, Esau e Iakoba. Tā ʻoe i faʻahau iā rātou, tā ʻoe i faʻafānau iā rātou, e ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa, te hereraʻa. ʻUa ʻite mātou i teie mahana i roto i tō mātou oraraʻa i teie mahana, e te Atua. Mea rahi te mau ʻutuāfare i roto i terā fifi. Te ʻenemi terā, e te Atua. E tē parau ra ʻoe i roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa, te pātireia e ʻaro iāna iho, pātireia pau terā, e te Atua. Tē pure nei rā vau nō rātou, tei ʻore ā i hau, i roto i teie fifi, mau fifi rau atoʻa, e te Atua. ʻIa nehenehe ʻoe, e te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi e faʻaineine i terā faʻahauraʻa. E nā mua terā faʻahauraʻa, e te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia tuʻu iā rātou i roto iā ʻoe. E nā ʻoe e faʻanaho i te mau faʻahauraʻa, te mau faʻatupuraʻa maitaʻi i roto i tō rātou ʻatiraʻa i te tahi e te tahi, e tō mātou Fatu. Nō te mea hoʻi ē tē piʻi ra ʻoe iā mātou, ʻaita mātou e nehenehe e parau ʻua here mātou i te Atua, ʻāreʻa rā tō mātou mau taʻata tupu, ʻaita terā here, mau feiā haʻavare anaʻe iā mātou, ʻo te pohe ïa teie e tīaʻi mai nei iā mātou. Nō te mea hoʻi ʻo ʻoe tei here iā mātou, e ʻua here ʻoe i tō teie nei ao, noa atu tō mātou mau ʻino, mau paruparu, ʻua here rā ʻoe iā mātou. Nō reira tāʻu ïa, tā māua ïa Papi Willie pure i teie poʻipoʻi, nō teie mau ʻutuāfare i roto i te fifi. E hau roa atu i te mau ʻutuāfare atoʻa e ora nei i Pōrīnetia farāni nei, e te Atua. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi e fārerei iā rātou, paraparau i tō rātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe rātou ʻia hoʻi i roto i tā ʻoe parau, heheu iā ʻoe, e te Atua. ʻIa nehenehe rātou ʻia ora tō ʻoe oraraʻa maitaʻi, ʻo rātou e tā rātou fētiʻi tamariʻi, e tō rātou mau taeaʻe, mau tuahine, e tō rātou mau metua atoʻa, i roto i tō ʻoe faʻanahoraʻa maitaʻi. Nō te mea hoʻi e hoʻi mai ʻoe e tiʻi i terā mau ʻutuāfare, nō terā vāhi tā ʻoe e faʻaineine iā mātou. Taʻa ʻē noa atu i te ʻutuāfare o te ʻĒtārētia a te Atua. Mau ʻutuāfare atoʻa rā tā mātou e tiʻa nei i teie poʻipoʻi. E tē pure taʻa ʻē nei tō tāvini iā ʻoe, ʻo rātou tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Haʻamaitaʻi taʻa ʻē iā rātou. Māuruuru e tō mātou Atua nō teie hepetoma o tā ʻoe i arataʻi mai iā mātou i roto i te heheuraʻa i tā ʻoe parau. Māuruuru nō te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō reira ʻua faʻaoti ai tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, faʻatomo ʻoe iā mātou i roto i tō ʻoe taime faʻafaʻaearaʻa o teie hepetoma, tomo ai mātou i roto i tō ʻoe tāpati ʻāpī, e te Atua. E nehenehe ai mātou e haʻamanaʻo, e te Atua, i te mahana taʻa ʻē, te mahana o tā ʻoe i faʻataʻataʻa ʻē, haʻamaitaʻi, e ʻua haʻamoʻa roa ʻoe, e te Atua. ʻIa nehenehe te mau turi atoʻa ʻia turi, ʻia tuʻu i raro, ʻia ʻite ʻo ʻoe, e te Atua, te Fatu o teie mahana. Haʻamaitaʻi i te mau ʻutuāfare atoʻa o te ʻĒtārētia nei i roto i te faʻaineineraʻa, i roto i te tomoraʻa o taua mahana ra. E tae noa atu i te taime i noaʻa ananahi i te Atua, faʻaineine te mau ʻāʻau atoʻa o te mau mero o te ʻĒtārētia i te fāriʻiraʻa i te mau parau atoʻa e aʻohia mai ʻo rātou i faʻataʻahia nō te hohoraraʻa mai i tā ʻoe pane ora, ʻia nehenehe ā mātou ʻia tupu i roto i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe e Papi Willie, tae noa atu tōna ʻutuāfare, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe e te taeaʻe Fredo i tōna ʻutuāfare, tae noa atu iāʻu e tōʻu ʻutuāfare, i te iʻoa maitaʻi nō tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.